Mi ci wee guiy ta̱a̱ te jɛ. All together. La ŋäc yɛ, la guiy yɛ wä nɛmɛ riɛk mi can bi bi raar thi̱n. Kɛ wä min can bi bi raar thi̱n kɛ jɛ. Ɛ wä ɛn nɛmɛ. Ɛ mi lät kɔn ɛ kärɔɔdan kɛ tet. Mi pay ben nin cä dee lat ɣöö kä video ci kulɛ ŋuɔ̱ɔ̱n nin. Kɛ jɛn juɔk ɛmɛ kɛ kɛ ninity, I was so disappointed. Kɛ event kɔn ɛ lat kärɔɔdiɛn rɛy dhɔaran. Mi nhiam cäŋɛ dan ɛ wuɔc kɛ wur cɔal ɛ Bol Mel. Ci nɛy ti ŋuan ca celebrate ɛlɔ̱ŋ. Cuɔ inɛn ɛ ɣöö te nɛy ti ŋuan kua celebrate. Ciɛ duer. Ku gɔaa ɣöö ca Bol Mel ca woc. Mɛn ɛn bä ma jɛ nɔ. But min kuŋ lɛ disappoint thi̱n jɛ nɛn. Ɛ ɣöö ci Nuääri jɛ guic ɣöö ɛ woc Bol Mel. I̱ dɔ̱ŋ bɛ cua jɛn thuɔ̱k kä ti diaal. Ci Nuääri ŋa̱cni ɣöö ko ɛ wa tämɛ kɔn. Kɛ riet ti la lat kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn i̱ Nuääri la pɛl kɛ yɛ. Ca yɛ guic majority of kɔn. A wun tämɛ ŋuak diaal i̱ bikɛ thuɔ̱k. Which is just lɔc mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ca ŋa̱cni a cu nɛy ti ŋuan cu com ni kä ɣöö a tämɛ gɔ̱rkɛ warɛgak ni tämɛ. Wala Salva Kiir cɔal kɛ nyɛ ca ku nyɔk ciöt ni president again. Ɛ kɛn i̱ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ bɛ Riek Machar bɛ lony. But a walɛ ci ŋu tuɔɔk. Ɛn i̱ ci kɔɔl loc thi̱n. Ci kɔɔl loc thi̱n ɛ ca more evident kua mu wee mi kua kɛ produce. So celebration danɛ cäŋ yɛ. Tämɛ cɛ cua baŋ. Number one. Number two, ɛn tämɛ mëë näk kɛ nɛ kɔn pan. Kä gɛl a ciɛl ci min ciɛl in yin diaal ko cia bi lar liɛŋ yɛ Galuk. A jɛ nek lɛk la let kɔn ni wun. Ko wun wärä wala pɛl kɛ jɛ ko ji̱n tiri mi ci kɔn kɛ bi understand kä incident mi ci tuɔɔk mi tɛ mi ci tuɔɔk. Kä canɛ bi learn thi̱n ko min bɛcɛ te min pen kɔn wä nhiam kɔn wääri mi kula jiäk kɛ lɔc nɛni ti ciemɛ ta̱mɛ ɣän Galuk. Ɛ wee kɔn canɛ learn. We are not willing to learn. Kɔn wääri, we are not willing to learn. Kä mistake mi ci tuɔɔk. That's why ci nɛ kɔn cikɛ wä li̱w pan. Ko ca wä nuɔ̱ɔ̱rä ca wä pɛl ɛ ram mi pay wä. Mi pay wä ni kä nɛ kiɛn ɣɔn cɔl rɔ ɛ deputy governor. I̱ nɛɛkun i̱ bikɛ a secure. Ji̱n dee wä pɛl ɛ gua̱n tɛɛr. But ɛ jɛn ta̱a̱ dan cieen ca dee lɛ bɛl i̱ gɛr wec gɔ̱a̱c kärɔadɛ. Ko jɛn ta̱a̱ tëë kɔn ɛ jɛn ɛ ku kɔn kuɔ̱k ɛ la go̱r ɛ ɣöö ɣän kɛ luŋ mi ruac jɛ. La kuɔ̱ŋ wa kuak ɛ connect. Kuak dɔt kuak ɛ connect ko̱n ɛmɛ ca bi kap wi̱i̱ ram kɛl. Ɛ jɛn mi tuɔɔk kä kööb ɛn tämɛ. Ɛmɛ tuɔɔk kä dɔmɛ ɛ jɛn exactly cɛ rɛ mɔ tuɔɔk kä kööb ɛn tämɛ. Pan Bunak Dony ca wur mi cɔal i̱ Lambo ca kuany. The same word bok na kä ŋädɛ. Kä dɔmɛ. The same thing. Ca na bi ni kä gɛl a cɛl. Ti lal kɛ rɛy bo̱o̱dä tet. Ɛ deputy governor. Täm bi ram ti nyuur kä ko bɛ wä wa ni cɛ te thi̱n. Riek Gai jɛ la mal ko ker ni cop kä ji̱. Bok kɛ Laŋken a ji̱n no. Ko ca Laŋken ca bok riey nhial no Riek Gai Kok. Ko ji̱n ker ni cop kä ji̱ ti wi̱i̱ kɛɛl kä ko bɛ ma jäl kɛ Riek Gai Kok ɔ i̱ mal. Jɛn the same thing mi näk na kä dɔmɛ. Ti ri̱i̱kɛ kɛn kɔn la kuan nɛy disappoint tha̱a̱ŋ guäthni kɔn nɛy ti kɔn la ruac kɛ yɛ yɛn Nuääri. Min dɔ̱diɛn. Ɛn tämɛ ciɛ nɛy ti kɔn kula nɛy ti la tekɛ movement ni ti cual rɔ̱diɛn ni South Sudan ɛmɛnɛ, South Sudan ɛmɛnɛ, South Sudan ɛmɛnɛ, including IO. Mi ci nɛy wen kumɛ nɛmɛ wuni guɛcnɛ rɛydɛ gɔaa. Tämɛ la pɛykɛ gaat Nuääri every single day bakɛ ben ni ɛ Murle. Ci riey nhial ca jiɛn ɛ ben a bɛ kɛ wä bo̱. Ɛn walɛ min ca ja̱a̱ŋ ti kɔn kula ji̱ kumɛ. Mi ca nɛɛkiɛn ca kä wä ni ɛn i̱ jɛn dɔ̱mɛn ɛmɔ waŋ ni ciɛŋ. Which mean ɛn kumɛ ciɛ South Sudan Defense Force. Ɛ South Sudan Dinka Force. Kuɔ mi ci dho̱o̱li ciɛ läŋ kiɛ whatever ti nyin tiit. Mi tekɛ kɛ mec kälɛ kɛ ŋɔɔk. Min bi riey nhial bi nööŋ ɛ leŋu kä ji̱n bi nyuur kä Jubɛ bi na jiɔn ɛmɛ ɛ kumɛ. Let's say ɣöö mi ji̱n gat Wulaŋ. Cieŋ wurɛ cɔal i̱ Lam Bo̱o̱ Kual pay kuany pan. Kä bi na jiɔ inɛ mɛ kumɛ. Kä ci gaat ti la caap ni kɛn cikɛ jiɛɛn kɛ ɣöö tekɛ mi kälɛ kɛ caapkiɛn. Ci min tekä South Sudan kɛɛliw. La te caapɔ kɛ mi kälɛ kɛ caapɔ kɛ caapɔ kɛ caapɔ kɛ caapɔ. La ri̱i̱n nhial a jiɛn mi ci ja̱ŋ ni ya ɣɔnɛ. Kä ŋot ɛ biani jiön ɛmɔ ɛ kumɛ mi dee mi dee nɛ ruacdun ɛ dee nɛ ya lim. I̱ ɛ kumɛ mani kɔn diaal. Kä cakɛ yɛ jiö gat ruac mɔ ciɛ thuɔ̱k bia wen nɔ. Kä ci proof dɔ ben ciɛ mɛ cɛ ben ɛ walɛ bokɛ ji̱ dɔmɛ. Ni pan i̱ kɛ ɣöö ci dholi dɔmɛ i̱ cikɛ wä kä a dɔŋ. Kä ka̱n wä yɔ̱a̱n i̱ wec kumɛ mac. Kuɔmɛ cikɛ wä ɛn i̱ ka̱n thilɛ wec kumɛ ya yɔ̱a̱n mac. Kä kɛ caap ɛ cualɛ kɛ caap. Caap lɛ caap. Kä bia na jiök kumɛ tämɛ mɛ cɛ tuɔɔk. Ɛ ciɛ ja̱a̱ŋ ɛ cikɛ ku ɛ ca ku nyuɔ̱th ɣöö kɔn ja̱a̱ŋ bia biɛ diɛn diaal. Including a i̱ ɣöödun. Kä Jubɛ bia biɛt. Gua̱a̱th näk ɛ gaat Nuɔ̱ɔ̱ri thi̱n. Ɛ inɛ mɔ gua̱a̱th Riabuɔl. Riabuɔl, okay. Kɛn dho̱li ciɛ leŋ kɛ Riabuɔl. Ɛn ji̱ kɛ Riabuɔl. Suppose dee la cap lɛ cap. Min kun a lɔ bok ri̱i̱th nhial leŋ. Cä rɛ mëë pay tuɔɔk rɛy lɔkä kuɛ yɛn. Yɛn nɛy ti kɔn cia dɔt cia ka la kuɛ connect. Cieŋ ɛ da̱a̱n Riek Ga̱a̱c Ko̱. Jälɛ ria̱a̱th da̱a̱n rɛw. Ri̱i̱k kɛɛl wee buk. Kä Laŋken. Kɛnɛ Pieri. Ri̱i̱k kɛɛl wee kɛ jɛ kɛ mal kä Köpɛ. Kä ji̱ni kɛ rɛw ti thilɛ connection. The same thing. Ci dholi ciɛ leŋ kɛ ŋɔw tekɛ kɛ problem a ci tɔ Dinka diaal. Now ci riey nhial mi la riey nhial kumɛ bi mɔ duŋ South Sudan mi te gaat Wulaŋ. Ci Wulaŋ te mi tekɛ minister dandi tekɛ Wuoth Mac. Tekɛ Lam. Lam Bo̱o̱th. Ɛn ni dee yɛ wee Wulaŋ kɛ li wee duŋ kumɛ. Kä di siɛm kumɛ kä bo̱o̱ jɛ. Kä bia wen. Kä bia wen ti lät kɔn weri liŋ kɔn kɛ puc gaari wec gua̱a̱r. How that be? Kä ba wen ti lät kɔn weri liŋ kɔn kɛ. Ala ruac tha̱a̱ŋ nath i̱ kɔn weri i̱ dee na luɔ̱c ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n dee kɔn luɔ̱c di. Kuɛ mi lar. lät kɔn ti cierkɛ ti ɛŋa dee kɔn kɔn tämɛ. La lar jɛ naan tämɛ. Ɛn Galuk. Ni ɛmɛ cä ŋäc ca kɔn la̱th rɛy buɔrä nɛmɛ. Mi ri pär palä mi ri ɛ guic kä Facebook. Cäŋ ni white man kɛl ciɛ den ɛn thi̱n. Mi la pɛrɛndä. Kɔn nɛy ti la ruac nɛy kɛ liŋ li̱i̱ni. Ciɛ yɛn nɛy diaal kɔn ɛ te ta̱yɛ kä Canada kɛ kɛɛl gua̱a̱mɛ ŋäc yɛn my connection. Kɛ liŋ li̱i̱ni. Ɛmɛ pay ben kä Canada. Tɛ ruac mi la wa lat ni ɛ Galuk i̱ te mëë la wɛ jäl kɛɛl kɛ kawayni. That's my connection. But mɛ ci buarɛ di̱t mɛ tuɔɔrɛ nuɔ̱ɔ̱rä ɛn tämɛ. Cäŋ ni ɣän thilɛ rɔ pɛrɛn ni ɣän kuɛ la kɛl. Kä nɛy ri mbo̱o̱r. No. Cä kɛ woc kɛn diaal. My Facebook mëëdan kɛ my friend mäni MP ni dhɔaarä kä Canada. Kän tämɛ cä ruac kɛ kɛ. Cä kɛ my contact kɛ li̱w. Kɛ ram mi bo̱o̱r wanɛ mɔ cä kɛt kuɔ buar. To be a Nuer today, Nuer mi ŋäc ŋɔa, a buar. I know you don't feel it. I know. I know you don't feel it. But a walɛ, a wä ji̱ Nuer, a buar. Ba ŋa̱c jɛ ci riwdan ci cieŋ i̱. Ni ɛ garɛ ay ɣöö wa mi la̱t kɛ ni conference ni kä Washington DC. Cual kɛ rɔ̱diɛn i̱. I don't know. I don't know. Ma cä wee car jɛ cärɛ mi lar kɛ kulan tɔt. Ɛn ma cä wee car lia̱a̱ la palɛ ni jiäätdɛ. Mi cä wee nɛɛnɛ ti kɔn lat kɛ kɔn. Mi cä wee car jɛ la palɛ ni jiäätdɛ. A wee buarɛ mɛ ti kɔn thi̱nɛ. Kuɛ a guiy bɛ wec Nuɔ̱ɔ̱ri. Nɛmɛ celebration kä Kuɔbɛ in thousand cikɛ ben raar. Bok na wanɛ mɛ kä the same people, eh? Bok na kä Yuay, kä bok na kä Laŋken, the same government, the same governor, lat kɛ celebration di̱t kä Kuɔbɛ. Kɛl, eh? Wanɛ mɛ kä dɔmɛ ca dhɔr kɛɛliw a waŋ. Kä tɛn nɛy ti ruɔ̱kɛ ni bi̱i̱ bo̱r kä Jubɛ. The same people, eh? I̱ kɛ ca wur mi cual i̱ Lambo ya kuany i̱ kɔn ji̱ Wulaŋ. The same Nuɔ̱ɔ̱rä. Latkɛ ni celebration wanɛ tɛkɛ conference SPLM-IO mi wa lɛl kä Washington DC. Riek Machar ɔn nyuɔ̱k ni ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n cärɛ kɛ cär mi ciɛ raan. Kuɛ a guiy lup tɛ tämɛ wä cɛ ɛn cɛ more than cɛ pay cɛ bäl. Ku wä guäär kɛ wä ba humiliate to the point. Na thi̱n wa mi latkɛ ni celebration ni. Kɔn the same Nuɔ̱ɔ̱rä. Ko ciɛ Nuɔ̱ɔ̱r kɛl mɛ ruacɛ kɛ kui̱dɛ mɛ. Min kun ila ku disappoint kɔn a Galuk ni tha̱a̱ŋ guäthni. The same Nuɔ̱ɔ̱r bɛ wee gaa wi̱c muɔ̱ɔ̱n derɛ nɛy luä. Ba luädi ji̱ ram kui̱ riɛkdu. Celebration ɛ di̱t ɛ lat kɛ ɣä köpɛ. A ɣöö kuɛ kɔn destroy to the point where ni a wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ guiy kɔn cɛ rɛ nɛy ti kuëë ŋɔak. Ca nɛ ŋic. Ɛn kuɛ ji̱n ɛ ji̱n la guiy ŋɔanɛ. Ɛn Galuk maybe ɛn duel gɔ̱rä ɛn tämɛ bä ca jɔk. Ɛn duel gɔ̱rä mɛ cärɛ la̱th thi̱n i̱ cuali philosophy. Maybe ca jɔk kä ɛn tämɛ. I'm not saying ci lar i̱ ni ŋäc in ŋuak more than nɛy ti kɔ̱kiɛn. But maybe bä rɔ, maybe bä lat. Cäŋ jaa wä ɣän kuala carä critically. Mi ti gua̱r kɛ luɔt gar kä gua̱r tɛkɛ luɔt. Kɛ wee ji̱n human being. Kuɛ lar wee ciek kä kɔ. Tɔɔkɛ mi cɔal i̱ cause and effect. Min tuɔɔkdu. La lar nɛ yɛ wee min tuɔɔk duɔ̱ɔ̱r. Kɛnɛ result. Te mɛ celebration ti kɔn ɛ lät kɔn ɛ wee kua kɔn affect waŋ international. Ci ri̱wdan ŋuan a ŋäc ɛ tämɛ. Ku waŋ wec muɔ̱ɔ̱n ca bi gui̱n wee nɛy te yi bi raar in thousand cië mëë luɔrkɛ Taban Dɛŋ Ga̱a̱c kä Bentiu. Ca bi gui̱n wee te rɔ̱k ɛ ji̱ Bentiu. Pär wee luɔr nan luɔr kɛ Riek Ga̱a̱c Kok ca bi gui̱n wee kɛ Lɔw. Ŋuɔ̱t ɛ bɛ kä kɔn kɔn Nuäärä. Tämɛ bi rɔ yil. Hä? Nuäär. Ciɛ yɛn gar ti dɔɔr. Ciɛ na pel. Ciɛ na pel. Mɛ la luaŋ ni ruac ɣöö Riek Machar ŋu ciaŋ waŋ nööŋ. Ŋa̱t den a liŋ ɣɔk gari. Kɛ ti lät kɔn kɛ ti yɛn ya guic wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ŋa̱t den a liŋ. Ɛn Gatluak. Kɛn kun ɛ rɔɔd a disconnect kɛ wa̱a̱ni kɛ tiri. Diɛŋ ɣɔw thiec. Ɛ ji̱ raan wuni. A duɔl telephone a dua̱a̱k kɛ jɛ lɔŋ, I don't know. Dee wee Nuäär, ji̱ Nuäär wuni. That's it. I'm done. Ba gui̱n ɛ cɛ rɛ ram kui̱ ŋɔa. Kuɔ̱dɛ na wä thiec gar lua̱a̱ ni container yɛ ba yɔɔk kɛ yɛn wuni ciɛn dämɛ diɛŋ yɔ thiec. Ji̱ raan wuni. Kän mi cä wee ɣä raan Köpɛ, Greater Köpɛ. Caŋ dee thiec kä celebration di̱t ɛ pay lɛl wanɛ mɛ. Ci kɛ nɛɛkun ɛ go̱r ɛ wee bi luet tɔ. Ku la nɛɛkun ɛ kiɛn. Tɔ te riɛk tɔ. Ma baŋä thiecdin. Mɛ ram mi te ni kä Köpɛ tämɛ dee kä jiök Gatluak a ɛ tämɛ kuɔ̱t tɛ mial ca pay guëë raar Nuäär ni. Pekɛ ram mi nöŋ mac, ram mi nöŋ mac ni ben nöŋ wini. Kä thil lɛ di cikɛ ti dee mac nöŋ. Kä ji̱n ji̱ ram bi wi̱i̱run. Kuɔ ji̱ni ma tuɔɔkä dɔmɛ. Ciɛ ɣän. Alɔŋ a kenɛ cop gua̱a̱th ta̱a̱ thi̱n. O ca ji̱ laŋkiɛn bö. Alɔŋ a ciɛ Köpɛ. Thil mi naŋ thi̱n. O cɛ tuɔɔkä Pangak. Alɔŋ a ta̱kä yöt. Thil mi naŋ thi̱n. Ciɛ ji̱ Nuääri. Kä ram mi lät kɛ ɛŋa? Ci ji̱n the same kɔn tɛɛr. Ti ri kɛ kɛn la tha̱a̱ŋ gua̱ni kɛ bɛ lɛ tekɛ dɛy. Ɛn bi ram mi ciek kɛ mɛ ta̱a̱mɛ. Bi lɔcdu bɛ nyuään. Ɛ biɛ guiy ɣöö Nuäär ca bi luäŋ ɛ käm raar rɛy ri kɛn ɛmɛ. Ko ti lät kɔn kɛ. Especially ciek kɛ kɔn nɛy dee kɔn ɛ te raar. I don't